Pauduk marohata martangi yang mahita. Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi porbadia. Amano palangit dohot tanon. Di pasaur madamena tutod di muna. Amen rap mahita mangido di tangyak tay. Ale Jesus Tuhan nami, bereng hami nadison, pinarmahan mido hami saluhuk na nadison, saya siro ham di hami, saya pangulu hamion. Amen. Hudul mahamu, maredehita. Di patutoru do dirina, dinagabi pangului do ibana paima mate, ola tung mate tersilang, martangi yang mahita. Ale Tuhan de batama namin na di banua gijang, balgado asini roham dohot holongmu di hami jolma pardosaon. Ngadileo ko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matean. Asa malua hami sian huaso ni dosai. Sibolis nang dohot hamatean. Di bahini mauliate dohot puji-pujian mahu pasahat hami tuho. Alay na mangido mahami tuho say pargugoy jala urupi mahami. Maka nguluhon pakokop ni anakmu. Asa taruli hami dihasesan di dosa dohot tanguluan na saliling-liling na. Na pinatupam marhite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehita. Yesus
hinahulongan di bagasan goar ni Tuhan ta Jesus Kristus. Ikion marningot mahita dia kasih taonon ni Jesus tahat tuhamatian na di hau silangi. Auhon ma tu bagasan roham, alani dosam do ubay na di tao Jesus hamatean. Nagabi haluao dohot tangulua disaluhut akan na porsea di ibana. Alani paihuti-hut ma diulaon na hohomon, pardalanan ni Jesus na manaon na porsuki. Di manugo niari nung nga dibo nakasoldadui Jesus siap porlaki manuju malim hanas. Jala madaw-daw doa kasisian na paihuti-hut siap pudi. Mabiar anggo tunga pala jonok. Sotung mau dohok na sida manginona diaka na masa di sitaonon ni Jesus. Duksaha Jesus tumalim hanas disukun maibana. Taringot tu perguruan ni halak Jahudi na di bagas joro. Puasa usukunomu na sida masukun. Aidang dungau marsibuni dia dopa muna ninna Jesus mengalusi. Topuma di pastap sadahu pas Jesusi huhu didok. Songoni pangalusim tu situan ni malim nasangapi. Dak patut di rohani hupasi alus ni Jesus. Nauk tinalii naing mania nakahitir Jesus huhu mabiar. Mengadupi malim nasangapi. Huhut pabotohon natohodon na tinuhason ni akan natoropi tu ibana. Dipahusor Jesus ma buhina dopak hupasi huhu didok. Ia nahurang nahudoki hajongjok kon hurang na. Alay anggo tikos do boasa pasta pomuau. Tarhalolong ma hupasi mamering Jesus. Nang diboto manangaha si dohonon na doho si bahenon na. Malimhan na sa diri daktaratusan na hata ni Jesus. Dang diboto jaladang dapo rohana manangahan na masa tu Jesus. Alay disudi pangatusioni aladang diboto na sida dibuam ma Jesus tu rapo sanhirin. Rapo partibo lau marumanguhumi halak Jahudi. Dohot situan ni bangso dohot akasi tidangi gagap di jolo ni si Kayapas. Dituhason na sida ma jalanin na. Lohaoku ma joroon ima didok Jesus. Jala di bagasat tuluari pajongjongokku ma sopa pinauli ni tangan. Takas do tuhas-tuhasi maradopon haugamon ni Jahudi. Dang natikos hata ni Jesus dihilala rohana sida na mangalohai joroi jala pajongjongon na di bagasat tuluari dak pinauli ni tangan. Say hohombo Jesus pabigi-bigi saluhu na hata niya kasituan na torop dohot malim Kayapas na sangapi. Jongjong may ba na di tonga-tonga mardongan muruk dohot pangarimason madok tu Jesus. Tukso alusamu do na ni hati dakon ni akan atoropo do pako. Saisip doho dang dia lusio agi aha. Gabi di do almima muse. Hupatolon mahotu debatasi parngului asa di pabuho tu hami manang natutudo ho Kristus anak ni debata. Gabi dia lusi Jesus maninna songon nani do mi matutu. Udok matuhamu olak nion ni daw muna ma anak ni jolmai hudul di siamun ni hagugun jalaro di atas ni obun ni langit. Pitor dirga maulu ni malim Kayapas madok. Na mangaliay di bata do tutui bana. Dak pola porlube luluas si tidangi taringot tu si. Nunga dibegi hamu pangalian ni bana tu de bata. Pitor sehali puas masuara ni jolma natoropi di dokma. Ikom marutakko sama ibana. Marsurak-surak manasida huhut hehebe. Lau mangaliay Jesus. Di pabursiko be mati jurna. Deba mamastap deba maniju. Jaladong na mga lubut.
Di dia do sisiammi ali Jesus. Bereng manama-nama do si Petrus dia lama ni rap doho perjaga dingaliniari maduguti. Ida potos ada perempuan may banahu di doho dengan ni Jesus yang Galileai. Dakku boto na nilokmu ninna si Petrus mengalusi puhut ditabuni hobohina. Aluar masih Petrus arong mamusena poso na asing mamereng. Jala didok odo sada dongan ni Jesus na siya Nazaret. Alay di patidik si Petrus mabuhina tugijang unak takas di tadahalak manolon. Tung nasuhutad da dohalaki. Edang do pedi boto si Petrus manaksangod dia ujung ni namasa tu Jesus. Molohu parhatutuan no sotung dohot au diuhum ni narohana. Suku-sukum marohani na torop doho pajagay tu si Petrus. Lam torok manasida makatidakon. Sitong do tahe. Dongan ni Jesus doon na ipakuling na pedohot. Pakatayon na tadado. Gabi di patol-tol si Petrus matangan na tugijang manuari huhu maburahod dirina. Tung nasohutad da dohalakinin na. Ditinggal ho pajagay ma si Petrus. Alapit tortarbigi mamartahuak manuk tuluhali. Taringok may mana dihatan ni Jesus na madok. Dang dope tahuak manuk nung nga disuada okkoaw. Ida malia kajolma. Si Petrus nung nga masuada hon Jesus. Si Judas pe namadjeho Jesus gabi komarutakosa Roma manol solidiri na paula kokepeng si 30 rupiai. Tuak kamalim huhu didok. Salah doahu hujeheho doha pe na somar pipot. Alainin na malimi dang rodihami Gabi lau masih Judas tujoroi ditipal hom mahepeng itu bagasan. Laos maporus maibana. Jala ditipal honibana madirina turuar. Lau manikot. Marendehita. Dang boy dope nasida manguhum Jesus asa marutakosa molodang sahat tu putusan ni pamareta. Gabi marluhu masudesi tuan ni bangsoy lau mabuat Jesus tuinganan panguhuman ni Silatus. Aruar masilatus sian habang sana manukun na torop. Pangalual dia do dibuah kamu do pakalakon. Dituhason nasida mahasalan ni Jesus mariti hatag. Dituduh do Jesus naung mangguturi bangsoy. Diroai do pangkonggomi. Jala mangalo do pak pamareta. Isakapi rohani akasituan ni malim asa marimas manias Silatus ubigya kahatay. Alay longang do Silatus gabi disukum ma Jesus. Ate, odo raja ni halak Yahudi. Dialu si Jesus may bana na siya roham do nanidok mi manang nanidok halak do tuho. Bangso mi do pasahat toko tuaw nin na Silatus. Gabi didok Jesus ma. Dak siya portibio karajaoku. Aut siyan portibion harajaoku dak tagamon somangalo akana posoki.
Asau naksahat au tu Jahudi. Alai dak songoni harajauku. Asa raja doho ni nasilatus musim manukku doho suara na gugu. Songon nani dok mima tutunin na Jesus marhite labok ni suarana. Raja doau ban naroau tu portibion asa huwa tidak ko kasitongani. Ido ban naroau. Ganup nasiak kasitongani tangihonon nido suaraku. Tung nasotuk go utuh-utuh ni Silatus mangatusi hata ni Yesus doho mengelusi. Ahamai hasitongani. Dangarok salah ni Yesus jupang ibana. Jala dihatahom matuakan atorop. Alai sailam mergugudu nasida madok. Diguturi do bangsoi mangajari do ibana di sadok Judea mamuka sian Galilea satu Jerusalem. Dung dibege Silatus na siang Galilea do hape ibana di dok mabuanon na ibana tu si Herodes bupati ni Galilea. Macailas rohani Silatus majalo Jesus. Jala macai godang di pasukut tu Jesus. Alaidang dia luji Jesus ibana. Akamalim doho si boto surat marpangulahon akan naroa mararupo Jesus. Alaidang dapok si Herodes salah ni Jesus. Gabi disoluk ko si Herodes mapaheak kerajaan tu Jesus lau mangaleai donian jala dipaulak may muse tu Silatus. Dang dapok Silatus salah ni Jesus marutak kosa. Alai dak terpalua Silatus Jesus ala ni halak Jahudi. Tung borat do na pinikiran ni Silatus lau palua hod Jesus. Gabi dibuan ibana ma si Barabas tuduru. Asa ikopaluaw ma siyan na dua halak. Alay pitor gugu ma suara ni natoropi majuhon. Parsila ko maibana. Si Barnabas mapalua di hami. O latus hamuak kamalim. Hamuak kasituan natorop. Si Barnabas si bunu jolma dohok pangguturi. Nagok pangalaw hajahatonido di hasi holi hamu. Mulak maparjahati. Ape asal mamate Jesus dipangido rohamu. Pardosa na sumalim do hape di jakok kamu. Kamu aliak kajolma pardosa. Alayang go Jesus na mga liok kaluaw ni. Dang di jalo hamu. Jala di pasiak-siak kamu do. Ho jolma. Ahado di bay Jesus tuho. Damerlaba doho di pasu-pasu na nilihon na tuho. Jakon maibana. Unang jakon parjahat. Ay marhiti. Apariron na tinaon ni Jesus ido paluahon ho siya dusa do tajahato ni. O aliha jolmaon nasa itoktong di guhidusa ni portibion. Dang di botoho hape mamilit hanguluan. Dohot haluaon. Ito tapos Silatus ma pasauton na pinangido ni rohani natoropi komarutak ko sama Jesus. Ditugu ma Jesus tubiluk paruhuman ditanggali maabi na hiyan jala disuluk ko baju dadap. Didadani masaksang suksang duri bahen tupal na. Dilehos sada tolong tuibana pasumas-sumas songor raja hape na lau mangaliay. Ditijuri na sida do buhina, di soro mamuse tolong nauk tiniup na siat tangan na huhut di lotakon. Tusuk sang duri di si majujung ni Jesus. Gabela masuk sang duri, mamicar mamudar siya nulu ni Jesus. Maniris rap dohot iluna tubuhina. Daktarida bebuhi ni Jesus na marsinodang nasa lilingon. Nalabog jala na mga lihod dami. Nakpesongoni dak puas dope rohani jolmai mangaleai huhuk dope didok tabe di ho raja ni Jahudi dipalua Silatus dope dipaula Silatus dope mabuat rohani natoropi ditikki dibuat Jesus tuduru huhuk didok idahamu marajamu naon alai pitor dia lusi natoropi do padau mai siak kami jala parsilak ko mai bana tung parsilak kono muna marajamu ninna Silatus. Alai di dok natoropi ma macai gugu. Dang adong raja nami dukon ni Kesar. Jala molo di palua hoi bana dang ale-ale ni Kesariho.
Gabe diburi silatus matangan na pabuan na suadong tapok na hasalan ni Jesus. Uhut madidok ditiki di pasahat silatus Jesus tunatorop. Yas doau siya mudar ni nasomar salaon. Alay dia lusi natoropima marsapata tuhami doho anak kon nami mamudar nai. Jadi di paijur ma Jesus di pasaha matunatoropi lao di persilakon. Pangarimasom manasida saluhukna. Puas maroha nasida duksaha Jesus tutangan nasida. Marsurak-surak manasida mangaleai si surdukot tangan nabi lau manijuri mamastap. Macay hulum pamereng nasida tu Jesus nagali. Jala sak mudar masude naksi majujung ni Jesusi. Maredehita. Dangadong betiki humosa di Jesus ay nung ngasahat ibana tutangan niaka na pasikkor-sikkor ibana. O matikinay kosaw parsilakonon na. Toko doho labang nang hujur nunga di paradia kasoldadui. Jala dumodok ima hau silangi naikon usungon ni Jesus. Nuaing nungara de sude manangahan na mardomo tu pamajalan ni Jesus borhak matu Golgata. Di porsa Jesus masilangi dadapit tortu sitopoton. Jala marhuliang dope mamulu sakadalan nadopak paruhumani. Siani tu harbangan di parhutaan. Ipiasa nakok tu partakurakan. Jala parmorsanon ni Jesus di silang nagdoki dada marguru turohan ni nama morsan. Na pedoi diabarana parhabirang. Jala hau nama malangi di jolo ni adorana. Tusi matangan na duei di padomu. Takasdo na sosadia bigogo ni Jesus. Daktar podom. Jala dangadok tikilaw mangulon. Mangalap hosaluja. Jojo daktar pairet sabi totna di dalani. Doho daging na naong gali tumuhuk silang naborati. Macela batsi tutu sipata tukap iba na mardalan. Alay pitorodo soldadui mga licing huhut mamaksa sa jongjong muse. Maol iba na jongjong huhut manuhuk silangi. Anong nga suda gugona. Ngilut sude daging na.
Alay dang buhay so sahat. Dakso saon nari pajalo Jesus. Naing humatop sahat di rohani soldadui. Gabi ditakuk masahala na margoar si Simon Kirene laho mabuan silangi. Madaw-daw do jongjong hutu matangi sa kaparupuan manatap Jesus di sitaw noni. Alay di do Jesus matunasida unangau tangisi hamu dirimu na madohot anak komo. Dinalaw tuhaw silangi Jesus toktong dope mamasu-masu. Ay marhiti sitaw non nay naso si tangisan. Alay jalon ni gabidalan haluaon. Jalan naso majalo si taonon ni Jesus rikot manangisi dirina. Nung asaha Jesus tugol gata. Itanggali mapahean na. Jala saledang na pe dang mulak betu ibana. Anong nga madabu tangan ni soldalu marhite-hite todong. Asasongon halak na soboto ila Jesus di pajalhon. Dito guma Jesus tuhaw na piyaki, di patol-tol pa na dohot tangan na, jala dilabak kom matuhawi, topuma mamicar mudar siyan pat ni Jesus dohot tangan na, dang makuling bi Jesus, dang boy nanggo humusor manggelokod daging na, wala dipapipit na mamatana, manaon na hatsit, di panobuhon nilabang nabalgay, ipajongjong na sida mahaw silanging ni Jesusi, diholak-kolang ni dua halak parjahat. Gabi tarraju ma Jesus siula naso uhum. O Jesus na tarpajali, isedo ho disi silang mi na badiay. Maredehita. Kamu mali jolma nung agatung Jesus dihaw silangi. Itonga-tonga ni parjahat. Di pailing jolma na toropido luna mga leay tu haki. Tung matchay tajom pamireng na sida tu Jesus. Alay ang gotuna dua parjahati dang lao rohana sida. Aboratad do halat Jahudi. Ala di suratos silatos digijang ni si maju Jesus. Jesus nasian Nazaret, raja ni Yahudi. Naing dunian, songon nanido ni Jesus surat tonon na, ahudo raja ni Yahudi. Alay dia lusi silatos donasida, naung tarsurati, nauk tarsurak ma. Lau si mau bahen nalam jut rohana sida. Jalasay marhatalesem ma dopak Jesus, huhut paida-ida Jesus di silangi. Doho dope tarpajal di nasihabirangi mangaliay bana. Alay jalodo dipicang na di siya muni. Jala dipangido tu Jesus hasarap doho Jesus di hasonangan. Alanido bahen na di juhon Jesus siya silangi madok. Ali amang marpamuati maroham mida na sidaon. Aydang diboto na sida na binaynay. Jesus anak ni debata nauk targatung diholak-kolang niarsak dohot apul-apul. Mauhom do ibana do pakaka siarsak kononna. Jala mamasu-masu do ibana do pakaka alona. Dang bemarsak Jesus. Alana merdu sa jolma.
Ay nung ngaradi iba na manggara rutang ni dosay. Ada jolmay di dosana. Balik sa dileay do pe iba na sise sa dosay. Ido arsak ni rohani Jesus. Ima arsak na binayin ni parjaha na dihabirang nai. Jala mauhom do iba na maradupo ni. Alay tu na di siya munay dilehod do apul-apul. Dilehod do pasu-pasu jala didok. Sadariod do horap dohot ahu di paradaiso. Silangi lululududo si malolong na tuinana dohot tuanggi na si Johannes. Ang giyatikos holong ni rohani inana tu anak kon na. Suwag songoni holong ni rohani anak na tuinana. Ibagasan Jesus ido, ubahen na didok Jesus. Ida mainang anak mi, jala ida ma inang mi. Ninna to si Johannes. Lamat say ngod do dihilala Jesus tikina dihaw silangi. Tutano sojongjong tulangit pe sosukot. Gaung-gaung do iba na tahe. Jala honabura do halak na targat tung disilangi. Rodo turohan ni Jesus siya debata mana. Apenuaeng ditulak jolma doho portibiod do iba na. Irana ditinggal ho debata ibana di si taunon nai. Gabi di juhun ibana ma Eloi, Eloi lama sabaktani. Ali debataku boa satuk tinggal honom muaho. Alay tong dope masih palecem saluhu na toropi di Jesus susuk di dok. Tapai majo ati tung rosi Elia lau palua hon ibana. Adi pangido ibana doi dia lua lunai. Dia rian na mamil ngasi topu mamakolom tanoi. Martabuni ma panodangi. Ay mitok masodang ni anak ni dewata. Maila na tiuri marnida parniahapan si songoni. Makolom parnida ni jolma. Mamereng Jesus silehon hati uroni. Daktarida be manangaha. Jalanunga be singgip tiki hasisirang ni Jesus siat tanon. Tarbigi masuara ni Jesus yan nahulumi madok. Maua sao. Ibana na madok manangise na mauas Roma tuaw. Jala minum. Jala ibana na marbaga-bagahon. Na monangido lehonok kuminum siyan ay hanguluan na saliling-liling nga dilabong ni debata. Nuaeng nung nga mauas. Tukpe songoni. Diliay na toropido pe ibana huhut manurduk kon anggur na marsaor pogu. Alay dang di jalo Jesus si. Dak panginuma si songoni na pinangilo ni Jesus di hawa sonnai. Ikon na pinainupon ni debatado si jalon na. Sa dia hatsit, sa dia dok, ikot taunon na uas na. Di pangidorohana, unang magopo pakokopon nai. Songon uas ni rohana di hasonangan. Songonido uas ni rohana. Di parbue ni pakokopon na, rap jongjong mahita sa luhut na. Di ujung na, jupang matikina. Dihilala Jesus na uksay ulaon na. Nung ngasundenggan di patulu si bana, sakap ni debata amana, na marsuru ibana. Nakpedirohan ni halak na pasikor-sikor ibana, daksobu dope. Alay adong do ujung ni si taonon ni Jesus. Nakpedirohan ni jolma sojora do pe mardosa. Adong do ujung ni panguluyon di Jesus laho manesa dosay. Sikap ni uhum na tu jolma hiyan. Nagabi ape tu Jesus. Adong ujung ni pamorsanon na. Adong dodohot hagugo ni panguluyon ni Jesus. Imanamanaon na porsuk lau humokop dosa ni saluhu jolma doho portibion. Jalanunga gok sudinay gabi dido Jesus ma. Nunga marujung. Di ujung ni si taonon ni Jesus si. Di pasahat ibana masaluhut tua mana. Jala marsoara nagugo maibana madok. Ale amang. Tubagasat tangamu ma hupasahat. Todiko. Laos dipatuki masih majujung na. Dungi tosma hosana.
maredehitan. Sai jaloma amai Tuhanku panupani nanti na hinaulongan di bagasan gorni Tuhata Yesus Kristus. Inamarningot hita di hamamate ni Yesus Kristus di ulaon na hohom. Paingotot to sa luhut halak nakita. Di haporseaon na mangulo isudi panggulmiton ni nguluta. Jala di panidangion madok Jesus do tutu anak ni debata. Nagabe hanguluan ni saluhut jolma. Marhiti habibir ni sitaunon na dihaw pinorsilangi. Apariro dohot na tinaw ni Jesus. Isedo natuk makilala. Olong ni rohan ni Jesus, isedo natuk madudu. Isedo na buhay tuk mangihutod Jesus, tu para diananay. Jala isedo natuk madudu pakokopon nay. Nina Jesus do tu ganup halak na porsea tu ibana. Dosam dohot dosa ni portibiodo. Nahu porsan manggarari tu debata asarap ahu dohot akayanak komo dihasonangan tulabung ni debata dangol nai hape jol mai molo so partohap disi jalahat citma hilalaon molo di paholang dosay jolma siya debata. Amamate ni Jesus, mabuan hadumuan ni jolma do debata. Mabuan hatiuron di hahulomon. Mabuan hanguluan nahot sugut. Nungamate Jesus Kristus humokop ho. Jalahatidak ko may bana. Na anak ni debatado na mamorsan dosam. Las maroham madok dilabung mi o Jesus ki tung namardame rohaki. Maporus holso ki lam tutiurna rohaki. Lam gada las nang rohaki. Dung ho hutada Jesus ki. Ahun may tubaga sa roham diganup tiki, diganup inganan.
Donganan ni Jesus na monangi maho. Jalalas maroham. Mangulahon sa luhut. Lomo ni rohana. Maredehita. Lasma rohaki. Rap mahita mangido di tangiang hato patay. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaom, say saut malomo ni roham di Banua Tongon, songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami, songon panesanami di dosa ni dongan, na mardosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay horon punah rajau, dohot hagugun, rodi hasangapon saliling-liling na. Amin. Mulak mahamu di bagas salas ni roha, jala-jalo hamu mapasu-pasu ni debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaur hon madamena tutodim. Amin. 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 Shalom, salam Jumat Agung madihita saluhna, jala salam menjelang Paskah. Horas.